Assalamualaikum teman-teman. Assalamualaikum. Halo, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Di video kali ini teman-teman, Aye lagi seneng banget. Aye pengen kasih surprise buat Abang Kalif sama Ampo Jamile. Jadi hari ini Aye mau ambil layang-layang. Mau tahu nggak nih teman-teman, layangannya kayak apa? Ayo dah ikutin Aye terus ngambil layangannya. Kebetulan nih hari Aye ditemenin sama babenya Kalif. Nih babenya Kalif nih. Halo, halo. Nah, nyok ah teman-teman, langsung aja kita berangkat ke tempat layang-layangannya. Aye juga udah kagak sabar nih mau ambil layangannya, terus kasih tahu Jamile sama Abang Kalif. Pasti itu orang kaget dah. Kayak apa ya layangannya ya? Nyok ah, nyok ah. Nyok ah, kita ambil sana yuk. Nyok, babenya Kalif, kita berangkat nyok, nyok. Yuk. No, teman-teman, alhamdulillah nih, Ayu udah nyampe di tempatnya. Nopan lihat layangannya. Tuh, layangan terbarunya. Wah, ada penyu. Tuh, layangan penyu tuh. Liatin teman-teman lagi berkibar. Ada layangan apa tuh yang, wah, kayak apa ya, film apa itu ya? Pokoknya itu dah. Ayo lupa. Cakep-cakep bener pan teman-teman. Entuh, layangan-layangan mantep tuh. Dah ayo ah. Ayo udah kagak sabar. Yuk teman-teman, kita turun, kita langsung aja ambil pesanan layangan-layangan Aye. Oke, ayo teman-teman, ikutin Aye terus. Wih, cakep-cakep bener nih teman-teman layang-layangnya. Ini yang penyu, wih, mantep nih. Kalau terbang kayak apa ya? Wih, wih, cakep bener teman-teman. Nah yang ini juga kayaknya cakep nih teman-teman nih. Tuh kan, wah, serem bener nih. Kalau terbang di langit kayak apa ini? Beli kagak ya? Resep nih kayak terbangin nih. Beli ah. Berapa ya harganya ya? Nah, layangan yang Aye pesen yang ini nih temen-temen nih. Layangan ondel-ondel. Oh, persis kayak Aye kan. Wih, persis bener kayak Aye kan. Cakep teman-teman. Ini dia teman-teman. Oh, cakep bener ya. Wah, terbangnya mantep dan pasti ini di layangan nih. Kita ngarep ondel-ondel di atas langit teman-teman. Hah? Cakep bener. Ayo udah nggak sabar dah pengen terbang ini. Pengen ke situ sama Abang Baron sama Abang Baron, Abang Kalif sama Po Jamila nih. Ih, mantep. Cakep bener. Wah, ada kumisnya baplang lagi teman-teman. Wah, mantep banget dah. Wih, mantep, mantep. Kita lihat nih ekspresinya Jamila sama Abang Kalif nih. Kayak apa gimana nih ngelihat layangan ondel-ondel nih. Wih, cakep bener. Yuk ah, langsung aja kita bayar ah, biar kagak kelamaan. Woi, Jamile, Jamile, Bang. Iye, apa Bang Maron? Bang Kalif, Bang Kalif, Bang Kalif, Bang. Bang Kalib. Kemari ayo pada kemari, Abang Kalib, Jamile ayo pada kemari. Ye. Apa sih? Kan balon. Sini cepetan bang, ayah ada kejutan nih. Sini cepetan turun dulu dari sepedanya. Wih, ondel-ondel, layangan ondel-ondel. Iya pan bang, cakep gak bang nih layang-layang ondel-ondelnya sini bang. Ayo bang, sepedanya jangan taruh tempat panas, taruh sini, taruh sini. Bang. Wih, cakep ya.